Ale Tuhan ni bata, sai parbugoi mahani, mangulahon na hobar tupatikmi. Amin. Tatopoti madosata di adopani Tuhata, martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami dan dibodoh gijang, pargogo nasohatu dosan, pardengan basa doho jala ro disalelengni lelengna doasi ni roham. Saip marpamuati maroham dihajahotonami, jala saya unang beingot akka dosa nami, ajot dohami mardosa maradopon ho, jala jojo dohu sungguli hami rimasmu marhite sian panglosionami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot panglosionami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuau nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Baga-baga ni debata taringo tuhasesa ni dosa. Adongdo dihita situa ni malim na songoni, na hundul di siamun di habangsa di hatongamon di madua gijang. Dibaheni tarbahen ibana do pangoluhon rodu ujungna, akan nasandok rotu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong, asa ditangyakon nasida. Hasangapon madibata na digijang. Amin. Amin. Hundul mahita. Hatani debata turpuk epistel di minggu tasadarion, iman atas surat di Yohanes 4 ayat 4 rodi ayat 10 opat. Marende mahita sian buku ende nomor 110 ayat sada dohotua. Rohaku situ tu mida Yesus halulu manjalahi
haluahon joma manisiai sian hamagoani las rohaku si tutu mida Jesus na burju patu pahon hangoluan di na di hamagoan tung saluhut dosaki do di sesa Jesusi Hatani debata turpuk epistel di Bingguta sadarion imanata surat di Yohanes 4 ayat 4 rodi ayat 10 opat. Tajahama marsikat soring. Alai ikon bolo sunado loat Samaria. Alai adong madisi sumur disi Jakob. Jadi di bahen nuang loja Yesus sian pardalanan. Hundul maibana di lambung di sumuri. Tar di hos di arimai. Dungi Roma sada buru Samaria manahui aik. Jadi didok Yesus ma madok ibana. Leonau minum. Ainu ngalaho akka sisayani tuhuta manuhor bohal. Jadi didok boru Samaria ima madok ibana. Buasa mangido tapia ko halak Yahudi sianau boru Samaria. Aidang marparsauran halak Yahudi dokot halak Samaria. Dungi nina Yesus memangalusi ibana. Aut dibotoho basa-basa di debata. Jala aut ditanda ho na mangido aik inumon sianho. Raolo ho mangido tu ibana. Dungi lehonon na matuho aik na mangolu. Jadi didok boru-boru ima tu ibana. Tuan tahu-tahu garis swada diho. Tole bagas do sumuron. Tung sia dia ma tuho aik na mangolu. Tung umbaga maho asa oputa si Jakob. Na mangalehon sumuron dihami. Ibanado manginum siani dohot ianak hona rodi pinahanna. Dungi nina Yesus ma mangalusi ibana. Saya mangulahi mauas do nasa na minum sian aikon. Alai na manginum aik silehonokki. Naso tupa mawas bei rodi saleleng-lelengna. Ay anggo aik silehonokki gabe mual doi di bagasan ibana. Nama baor sahat rodi hangoluan si saleleng-lelengna. Ido sahatna. Martua donatu mangihon hatani debata. Jalana poepsa. Amin. Mari debahita sian buku Eden nomor 830 sada ayat sada doho tolu. Jojot al songon boru Samaria mangalap aik tu sumuri hape soboy sombuasna mula hulak pe mangalapi tung tuani maro Jesus manjohon Audo ay kangoluani Pangido maasahulehon Aek na pasombuasmi Ale Jesus ay kangoluan Gohidohot manginumaki Asa sombu uas hadirohaki Asa sonanggok dame tondiki Janjong mahita.
molo mawas tondimi ale dongan hatop marotu Jesusi ipana doa kangolua sai tangi hon mahatanai di ibana dapot ho hasonangan pasahat madirim tusi mardame ho jala martua rodisa leleng-leleng naik ale Jesus ay hangoluan gohidohot Panginoon makin asa sembuh asa dirohaki asa sonanggok dame tondiki Taha tindakon maha porseotai, songona hinda tindakon idongata saha porseo di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di batu cakoba, ido ama perguna sota dosan, natu mapalangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sesade, imana tinubuhon di si Maria, na gabi-gabi sianto di parbadia, andora sohabubuan. Ido tuhata natu mau na bernit di panghuman silatus, na mati terpajal doibana di hau pinosila, na tua tumanuatoru numitana, na mula manguluni dari patuluhon, manaik ke surga, lahundur tusiamu di debata Jehovah, amanai pargugu na sohatu dosani, disiva ibana pe mamulak subutu tanoon, manghukumi halak na mangulu dohot namade. au porsea di tondi parbadia, Jaladok sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, doho di hasesani dosa, doho di hatai namandok, mulak mangulu sobut daging ni halak naum mate, doho di haluluan na sora sudah. Amin. Hundul mahita. Tabege ma puji-pujian sian paduan suara sektor Godung.
tabegema tikting di huriata. Tikting di huriata Minggu tanggal 30 Maret 2025. Parjolo, guarni Minggu sadarion ima minggu letare doh topik Jahuba mangalehon aek hanguluan. Paduahon, padidion nabadia dewasa dohot makka tidakon haperseaon. Sadarion Minggu tanggal 30 Maret 2025 di Parmingguon Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB di Patupado Padidion Nabadia Dewasa dohot makka tidakon haporseon tu Rifki Irianto Kusuma. Tolu ruas namoding. Nah di hari Senin tanggal 24 Maret 2025 nasalpu nunga marujung ngolu inang tiar Pajaitan Boru Tapu Bolon na makka habaluhon amang patia Pajaitan umur 77 tahun. Alamat Jalan Sawo Ujung nomor 50 sektor Saroha. Nunga tu udian na di hari Rabu tanggal 26 Maret 2025 di TPU Tanah Kusir. Tatanya koma asa tumibu tarapul rohani keluarga nati tinggal hononna. Opat ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 20 Maret 2025 tajalo do gabe ruas tanai baru ima keluarga inang Grace Tiningsi Berliana Borusiagian do sadadak danak Delano Pratama Jamko Putra nasida maringanan di Jalan Murtado nomor 14D RT 010 RW 00 Sada Cipulir Kebayoran Lama Jakarta Selatan Sektor Sion Pida Sian HKBP Kebayoran Gandaria Resort Kebayoran Sude parhalado dohok ruas ni HKBP Kebayoran Baru Pasaton selamat datang tu nasida jala makirim asa gabe ruas na mengolu nasida jala parsidohot dia ka ulaun adong di huriaton molo markebaktian do nasida boy ma jongjong. Mulai tema 5. Sosialisasi panitia pasca. Sadarion Minggu tanggal 20 Maret 2025 dung sipul jinahahon tiktingon panitia pasca naing mensosialisasihon taringot tu kegiatan pasca di HKBP Kebayoran Baru. Onom sumbangan. Tajalodo angklung 30 buah sian situa Nyonya Dr. Seri Rama Butar-Butar Ketua Umum Persekutuan Lansia HKBP Distrik Walu DKI Jakarta lau tu kegiatan di seksi lansia HKBP Kebayoran Baru ima berangklung menuju rekor muri. Nah di Patupa di bulan Juli 2025 di perayaan Hasa Saur Nitod di Porbadia. Parhalado dohok ruas HKBP Kebayoran Baru Pasahaton Mauliate. Pitu, domu tu kebutuhan ni huriata diak kahapar haladon marhiteon dibuka huriata mamuse laho memilih calon situa gelombang kedua sian ganup sektor. Tatangnya koma asa di pasu-pasu tuhata, jala di parade tuhata, aka ruas narade nakobasi ulaun ni tuhata. Walu, selamat ulang tahun hari hatu tubuh, dohot ulang tahun hari Parbagason. Parhalado dohok ruas ni huriata, pasahaton selamat ulang tahun hari hatu tubuh, dohok selamat ulang tahun hari Parbagasot, sudah ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 30 Maret, sahat tu tanggal 5 April. Saya tuhata ma memasuk-masuk. Molo tungadong ruas ni huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni, di pabua ma tu ganup situa di sektor na manang tu sekretariat. Na parpudi, aka tikting na soni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion degam mata jaha. Songoni saat ni tikting di huriata di bagas seminggu sadarion, tengok bima manyakoni tujolon di tuhata. Nuaing pinasa matikit tu panitia pasca, jaladung sipul panitia pasca, korma seksi ama. Parjolo hitamat dok moliate itu tuhata Yesus Kristus Raja ni huriai.
Horas madihita saluhutna. Nahu hormati kami amak padita resort, amak padita liston putar-putar, amak padita luhu simbolon, dohot amang pendita Kuta Barat. Kami jongjong dison mewakili panitia Paskah 2025 imanang tinotopon ni Huriata marhite-hite sermon dohot surat eskani paditata. Kami dison pasahatos songon sosialisasi pelaksanaan ni Paskata 2 minggu naneng ro. Kami panitia nungawet kami program ni acara Paskata na parjulo tabuat do tema sian PGI na marjudul Damai Sejahtera Kristus di Tengah Keluarga. Imasya Yohanes 20 ayat 26 dohot tema. Subtema Damai Sejahtera Kristus menguatkan warga jemaat HKBP dalam momentum transformasi untuk membarui janji di tengah keluarga, gereja, dan masyarakat sebagai upaya menggapai visi menjadi berkat bagi dunia. Songon susunan ni rencana ni kami panitia nasi patu pota jala si paradion ni rohata lawan nomu-nomu Pasca 2005 di hari Minggu tanggal 10 tolu bulan 4 patu pota do perayaan ni Minggu Palmarum manang Minggu Mare-Mare. Songon na biasa tapatu pado per mingguo di pukul lalu manogot bahasa Batak, bahasa Indonesia, dohot di bahasa Indonesia pukul 10.30, dohot kebaktian sore pukul 10. Jala di Minggu Palmarumon, kami panitia, Bangido tuhita sudah Jumaat ni Huriata. Asa tapatupa tabuam ma songon gati ni mare-mare daun palam. Jala tiki prosesian no namang inang dihita saluhuna tiki prosesi masuk doh nani uluhon ni kor manang song leader rak mahita songon na mabahen melambaikan palamon di tiki na prosesi. Jadi pagidon nami dihita ruas ni Huriata. Lasta wema mare-mare ganup pita marsada-sada ima di tiki prosesi. Napa duahon tapatu pado pasion perjolo imana diari Selasa tanggal 15 masuk kita di pukul pitu bodari manang pukul 19. Tanggal 10 menai pasti padua homa tong ma sarupa acarana tabain masuk pukul pitu borngin manang pukul 17 dohot pasion patuluhon di hari Kamis naik patupot tamai di pukul 10 siang manang pukul pitu bodari. Masuk mahita musetu Jumat Agung tanggal 10 lalu patupot tado di Jumat Agungon per minggota di pukul lalu bahasa Batak dohot di pukul lalu bahasa Indonesia laos patupot tado di si Parjamuan Kudus di pukul 10.30 pukul 11 pukul jam 11 patupot tado
perminggota lasadong dotong di si Patupota Perjumpaan Kudus. Dihira-hira pukul 2 perpunguan nahohom. Las ditikoma hupangido hami panitia dohot hami parhalado asa riama hita madohoti perpunguan nahohomi ima dari Jumat. Dari Jumat sore naik pukul 10 onom tong do Patupota permingguan sore laos tapatu pado di si Perjamuan Kudus. Di hari Minggu Oma Pasca dihita puncak nih Paskata hira-hira pukul 5 buha-buha ijuk Patupota do acara di gereja tau lastik Oma manginang mangido hami dihita saluhna asaria hita madohoti acara buha-buha ijuki. Laos Patupota ma permingguan songon nasomal ima di pukul alu bahasa Batak, pukul alu bahasa Indonesia, pukul 10.30 do perminggota sore pukul 10 manang pukul 4. Di hari Senin naik tanggal 20 sada Patupota dotong acara Pasca napaduahon jala di Soma kami tung mengundang asaria mahita lumobi di sektor-sektor napatupahon akai di puji-pujian di tanggal 20 sada Pasca paduahon ni. Hirasawadi majo rencana ni kami panitia hita naneng manomu-nomu Pasca 2 minggu naneng ro. Satu hatama na patulucon di padawa batabat asa di bagasan las niroha hita do di bagasan dame tinalahon mangulahon Pasca di 2 minggu naneng ro. Jadi amanginang nunga hucoba hami panitia membuat suatu rencana anggaran manang biaya na perlu tu acara ni pesta perayaan Pasca. Mangido hami di hita saluhut na amanginang asa ongaradi manian rohata mengurubi di biaya dana nanak sepatu pauta di si molo heto kami lebih hurang do amanginang tu 50 juta biawon. Jadi asa ukap rohata nang bangido hami do tudungi roha asa talema songon ucapan syukur lahu manggohi nong anong angkaran na tupa-tupa ni huriatta jala hami pe mangido do di hari Minggu tanggal 10 tolu di Minggu mare-mare palmarumi tapasah mapiliat tatujolo marhite padurungon ucapan syukur tu pestai dohot di tanggal 20 Patupota padurungon laho manggohi anggaran naung susutai panitia. Rasongan ni mamang rencana ni kami panitia sianggia ma tuhata dapat tuluc cakapta ima di pangaradiota madapoton manomu-nomu pesta perningotan di hamamate ni dohot di hari hayon ni tuhata Yesus Kristus. Moliate ma di hita saluhuna tuhata ma nama dongani hita di bagasan hahipason tuakar nang ro horas ma.
Marede Mahita sian buku ende nomor 714 Huhut pasahaton pelean sada A sada B. Tuhan namarmahan hami, togu hami ruasmo, lehon dame midi hami, akan ahinokop mo. Tuhan Yesus si palua, parmahani ruasmo. Tuhan Yesus si parmahan, parmahani ruasmo. Tuhan parmahan haposan, dongan na sumurungi. Sai padao pangunjunan, togu manalilui. Tuhan Yesus si palua, pasu-pasu ruasmi. Tuhan Yesus si parmahan, pasu-pasu ruasmi. Dan mihu ingot hami, namar dosa godango. Bias burion muhami, sian haramu nono. Tuhan Yesus si palua, honapuna hamion. Tuhan Yesus si palua, honapuna hamion. Pabotohon matuhami, siradotan nami. Tuhan gohirohanami, dohot haholongon mi. Tuhan Yesus si palua, honapuna. Tuhan Yesus si palua, dan tarasa Martang yang mahita. Dameni debatana sumurung sia saluhu roha ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas. Shalom. Tapukama bibelta hatani debata tuhita di bagasan parmingguan letare di bagasan manugoton dienek do sian opat Musa bidu 20 sada mamuka sian ayat 10 saro di ayat 20
wotak kami mahita marsika soring dinalaho majahasa hamima majaha ayat 10. Opak Musa bidu 20 sada ayat 10 saha rodi ayat 20 songonoma didok disi. Dungi borhak mahala Israel siani jala marsaro di obet. Borhak Muse nasida siani jala marsaro martopihon sungai Saret. Alanido bahetar surat di bagasan buku parporangan di Jahuba, mardonokon waheb di supa dohot mardonokon aka sungai di Arnon, borhak musenasiasiani tu BR ima sumuri. Nanidok ni Jahoba tu Musa, papunguma bangsoi asa au mangalehon ai inumot tu nasida. Ima sumurna hinalini akaidu nasaut nidukir nihala nasangap sian bangsoi, marhite sia tukot harajaon, marhite sian akka tukot nasida itahe. Dungi borhak muse nasida sian halongonan tumatana. Rak mahita di ayat 20. Atau dong panatapan tukan. Lausido yanggo saha nah hamun akadongan topik di bagasan mingguon di lehot do tuhita Jahoba mangalehon ae hanguluan. Jahoba mangalehon ae hanguluan. Taida majo borhak mahita sian pardalanan ni Israel tutano Kanaan gabe sada metafora maon. Sada fakta di dang holat carita dakolan misalna na dipasahat sian aka generasi tu generasi alai sada fakta laus tuhita gabe sada metafora mai songon naporsea madapoton surgui. Alai taida ma naparjolo manaili hita tupudi molo tarida disi dang boy belgahu olan nasama belgani petana adong dihita. Jadi molo boy taida disi adong do pardalanan di nasida na macai dau jadi totu ngaluja ido dang na baru borhak dope misalna sonari borhak tita tu Bogor ay adong dope gugutta ngaluja nasida mardalan makkaliangi padang gurun alongonan. Jadi di sebelah kanan, na di Gijang adong balok na merah hubek kami disi, hira disi manaking turpuk nata jaha. Disi ma kejadian na. Sian dolok hor nasida, borhat, tu obet, di ayat 10 langsung, tu abarim, tu zeret, dohok tu sungai Arnon, laus saha manasida, tu BR di ayat 10 onom. Alai taida ma'ahana masa adorang sosaha nasida tu BR. Tagan soborhat siad dolok hor jala marsaro di obet. Adong dosa ada peristiwa dang naparjulu terjadi on. Di opak Musa bidu 10 sada nggak terjadi nasongonon. Opak Musa bidu 10 onom terjadi ahama kejadian ini di Sima.
marmungut-mungut do bangsoi. Jadi bukan kejadian pertama sekali di namar mungut-mungut nasida di hadapan ni debata. Songo dia mah hata ungut-ungut naharuar sian si panganon nasida, pamangan nasida, omma jala terjahado di si. Buasa tung togi hono muna hami nakko siam misir asa mate hami. Di halongonan nasongonon, di dokmu se nasongonon. Aiso manang adong sagu-sagu manang aek dison. Jalanunga gine-gine ate-ate nami mida sagu-sagu nagia-giakon. Wah, ini luar biasa. Luar biasa, penghinaan. Jadi moloboi tajahai lasom mahira lapatanna parungu unguton nihala Israel di pardalanan na patuduhon na mura-mura mago haporsion nasida. Mura-mura tepu marende tak usah kau takut roudan biar bawa ada tete holan alani udan Allah menjagaku. Ale tokin na dong akan masa torma biar murah-murah topu-topu songoni alaniaha taida ma sebelah kanan ni dilehodo 10 uhum tu bangsa Mesir itu kan mereka menyaksikan itu di bola 2 do laut Arung laut Teberau. Tabayak ko majo molodo hotita malo marsido hotita di si langsung diida matata boy mabula lauti bula 2 sama ni bagatai boy lewat nasida taripar dakola ni dilehodo obun marsi jongjong ia arian jala api marsi jongjong ia borngin. Wah, ini suatu penampakan, ini bukan penggambaran metafora, alai fakta adong do nasongoni madongani nasida di tonga borngin adong na gabe sodang manodangi nasida imai obun marsi jongjong ia arian jala api marsi jongjong ia borngin. Ale dakola ni dileho dotong manna itu kan alai tajahamu se di sabola abirang diicahi nasida do basa-basa ni Tuhan nasai lao ni nunga gudang dilehon akka dengan basa ni Tuhan ni Tuhala Israel alai marmungut do nasida parungut-unguton ni hala Israel patuduhon namura-mura magoha porsion nasida. Muranai. Baru dope dilihat Tuhan ni mana. Buasa sonari marmungut-mungut. Madok. Songonon naking. Buasa tung togi honomu nahami nakok siam Mesir asa mate hami. Itu tuduhan yang jahat bukan kepada Musa. Tuisa do. Tuise. Tutuhani. Tuduhan yang jahat luar biasa kepada Tuhan naung mangalehon godang si leon-leon natu. Nasida. Supaya kita bayangkan songo dia doha jahaton ni hala Israel na mardalan di halawanan. Taida ma amang inang lasoadong rohana makasabab pon dengan bahasa ni Tuhan. Dangadong roha makasabab pon dengan bahasa ni Tuhan. Dakola makka muliatehon makasabab pon bersyukur dengan apa yang sudah ada diberikan. Merasa cukup dengan apa yang sudah diberikan. Nabeha nama hajol maun ni hala Israel nasongono. Mulu adong nasongoni tatada misalna manang na taingot di bagasan parningot tata. Adong dongatan nasongoni.
Hai tunggu dang pasu-pasu ni Tuhan, naung dilehot tuho. Ai puasa songo ni marmungut. Tokin nari tahun narodo tahe di Huriata marjubilium 75 tahun nama hita. On kejujuran don. Dangadong na hubegi hami namar mungut. Kejujuran nate alay sekaligus do. Asa unang adong siyak kita namar mungut. Ay gudang may. Ay juk may upat tali durung-durungi. Songon sada halak remaja di gereja todo. Ya do disukut tu amang paditai. Amang pendeta masuk banyak kali, 4 kali kita persembahan. Kok kayak gitu amang pendeta? Langsung mah hualu setong. Ala suku-suku non ikon madapot alus natajom. Jadi hudok koma tu sahalaki. Ingat ya dek, 4 kali kau memberikan persembahan tidak membuatmu miskin. Boh. Tarsonggo tibana. 4 kali kau memberikan persembahan tidak membuatmu miskin. Nanti kita belajar lagi apa itu persembahan. Dia terdiam merenungkan kalimat itu. Jalalosido nama bain lasni roha molo tajaha di akawartaon. Ate las roha te amang. Ngadong be buah-buah berita janji iman. Bulan pertama dong nama? Macai lasroha, macai tapujima debata, ala ngatung langsung gudang do hita na langsung berkomitmen janji iman. Nah naing dohonon nami di bagian on, taingot amanginang, unang idahamu secara personal ate, molo naing dipatu pahuriat tapi inganan jabuni huria unang idahamu tu personal. Anggo hami moloro siap piaraja na 2 lebari borhak dohami. Jadi pasahak masudenei aka janji iman di bagasan rohata tutuhanido marhite huria HKBP Kebayoran Baru. Asa unang hita mungut marungut-ungut. Ima perdalanan ni hala Israel naking molo hita hala Kristen songono do perdalanan ni ngoluta. Taide homaon. Buku ND 753 amang tobing. Parpoti. Anggo naking perdalanan ni hala Israel deh. Dan hala Kristen hala Israel. Hala Yahudi deh, ugamona na Yahudi do. Anggo hita dang marmungu-mungut hita, bohado rohata laho makasabapon dengan bahasa ni Tuhani. Marede mahita. Sian buku ende 750 tulu. Taide homa. Diurubi song leader Pak. Tungsona mardalan rapona hubotodo takas panogu omu diiring-iring hodolak kaki sahat rodi ujung ni pardalaku jono tulang bumi
todo takas panuguomu Tuhan di bagasan pardalanan ningoluku. Diiring-iring hodo lakaku. Jadi penghayatan iman ya. Na maka sabapon asini rohani Tuhani di ida nasida tong pardalanan ni hala Israel na so saha dope itu tano Kanaan songo kita may naso saha dope tu surgoi di pardalana dope kita holo do sipata gabe marmungut-mungut ay boadon songonod don unang marmungut moladong na marungut-ungut tadani murah-murah hita Om mana parjolo ate pardalanan ngolu ni halak na porsea diiring-iring Yesus do lakata. Napa dua hon taida maka manginang. Marede taripar sialani aek sumur nahinali ni aka iduk na sangap sian bangso. I halak Israel dui. Anggohita disabola siamunon. Marede taripar sialani haluaon asa salut aka odeng. Jadi adong do na istilah na posisi na tumibo omay ay jujut kita maka muliatehon sudi dengan bahasa ni Tuhan dilehon hahipason dilehon on napa dua hodoi napa tuluhon napa opatod naparjolo ima haluaon alanunga di palua Tuhan Yesus kita molomate au sogot haduan manang bornginon molorotik kinai hehe doau muse ido narumikot sian saluhut aka odengi gabi hirana sorikot doa kondengi amang pedita nami rikot alai adongdo aduh prioritasna adongdo prioritasna alanima hamu aka amanginang naso maddohoti aka ulau ni huriatta dope gabi parsidoho mate molo parmingguan ringgas dohita parsermonan contoh majo ubaen tupungan namaon di bagasa sataon sian 10 patala tahe gabi boy hamu 36 hala 200%. Ingat bahasa-bahasa ni Tuhan unang adong sahala nama dok alani au ayo dona gabi guturan non. Ini keberhasilan kita bersama. Pasu-pasu ni Tuhan tupungwa nama. Sudah kita do mengambil bagian. Molo songoni do semangat tabe lam martabata bama lam Roma lam ditabai debat ay debatado nama dabahoni. Lam ditabai debataman non nama dohoti aka parsermonan nang aka parsermonan ni inate. Sudia ka parsermonan mak molo partangyangan boha. Boido tatabay muse na sohearo romahamu dia ka pakobasyon. Unang adong misal non ay holan ibana atong romahamu rade dohami gabi panitia parhalado nami innahamu ma songoni hira-hira ate alana amanginang akaulau ni do gabedalan manginum aek hanguluan ay metafora do ikan manginum aek dakubuan muse aek molo manginum iba ay metafora do ikan lapatan nadison aek hanguluan songo dia do manginum aek hanguluan ni manginum nyodo angin odo dang mungkin hihiam do nguap songo di do
menginum air hanguluan. Masuk air hanguluan ni. Daw. Marhite akka ulaunido, parmingguon, parsermonan, partangiangan, pakkobasion. Alani madong suku-sukun, saedo haroa holan sahali saminggu, menginum air hanguluan. Molo hita majo, saedo haroa holan sahali hita menginum. Anon, misalnya, sonari hita minum. Langsung puasa, saat 2 hari minggu nanaing ro, muse hita minum. Tidak mungkin. Menurut penelitian, olah 3 hari, 4 hari do hita mampu molodang minum. Mati do. Makanya masuk akal, berarti dang cukup holan naro tu par mingguan. Ikon rodo tu par sermonan, ikon rodo tu par tangiangan, ikon rodo. Ikon marsidoho do diaka, nyon molo adong aka pakobasion. Ulaun haretau do akan asing nih. Ala ido nagabedalan laho manginum ai hanguluani. Dangsai holan naro sahali saminggu. Dangsai. Ideologi kana. Dangsai holan na sahali saminggu. Romahamu amang inang. Taida mamuse napatuluhon. Nangek-nangek mahitala nganaing ujung ni jami taon maun molo tajahan non naik 10 onom 10 walu 10 sia do 20 ahado lapatan ni dung menginum ae di BR nasida diuruti nasida do pardalanan ni dang so disi ate dang so disi dilajuton nasida do mardalan muse. Harus sampai ke tanah Kanaan. Songo kita pe ikon saha do tu surgoi. Gajang do pe pardalanan ni ngoluta be inup pamuma ai hangoluani asa unang uasak kamu. Nung aku pat orang naking. Songo dia cara menginum ai hangoluani lam ringgasma maddohoti sudi akka ulaun pakkobasion napi natupani huriat taon. Molo tung adong dope naso jupak kita songon natasakapi i unang murau-mura marungut-ungut. Alai marlas ni roha mahamu eddeho kamu ma tua Jesus songon naking dinamaredde hitana di pardala nan Jesus di ngolug mana bay hapor syaut tadi. Asa unak kita gabe. Songon mak tuh. Songon mak nasi niba. Ate, molo marsi jalangan nok kita, unang sampai dong hubege songon ate. Gajang majamitai namu se. Aido dalan manginum ay hangulun ay gajang majamitai ba? Ay dia do. Aing dah. Nanti puji Tuhan, masih ada waktu mendengar firman Tuhan di Syria. Ijahamu do baritai di Syria. Dang sanga be, mabege hatani Tuhan ngai gorok be. Ngayat tu. Kita di bagasan negara Tuhan amat do be tergolong amat do be kita. Ipe lupa kita makam latih. Mar mungut-mungut. Pagajang pa dito tabaratodo endam se. Na parpudi mate nang pesongoni kon tongdo sesuai waktu ate. Hurang lobi ono 10% di bagasan daging tai ae do. Ate memang meragam do adong do 55% molo aka senior ngamor be. Boido 55, boido gabe 50. Alai itu akan amatoras misalnya marumur 40 tahun. Boido hira-hira lobi sian ono 10%. Pangisi ni tadagik tahun ima ai jalamat cai bahak do guna ni ai ki. Dak pola hupat orang son. Bahak do guna ni ai di bagasad dagik tahun. Termasuk molo hehiamon. Nah orang ai dei manabai oksigen di
Nyo pikirate. Ayo do, jahamon non di Google. Ala nga parjuluh jahe. Mencontek dalam artian positif alay. Jadi godang mak akagunana sada metafora mai dada hola daging jol mai doho do todi. Hate? Dada hola daging doho do todi. Molo adong rohita tua kaulaun marhabuk ni roha. Au pikir aku torsongoni di dia mahalak nasonari di si bostang di tonga-tongata. Juma dang bui be, dang dungo be. Jadi di dia do halakna. Ido sebagai bukti anggo jolmai dada holan daging di sido. Alai dang di sibe todinai alanido dang mangulu be ibana. Gabe ima logika na adong do sifata logika. Mula dong pe akahata unang tapangasahon akal ta betul. Alai dakkea debata madok bolokon pikirami. Bah, buahitan nomba jaha Roma bidu 10:22 muba mahamu. Berubahlah oleh pembaruan budimu, memakai akal deh. Alai akal na dipai baru debata to di perbadia. Jadi adong do kadang-kadang logika di son ala dada hola daging jolmai doho do todi ubaheni do ikon ringgas hita mangalehon si panganon si inumon ni todi. Molo maleh hita noe nga terasa maleh dang dope asa pinagajang jamiton. Molo maleh hita bamangan. Jojok do di sana dong. Natabuy yate. Alay nang dohonoku molo male to dita dangi na taalang. Tatu sih dong. Saksang bukan makanan tondi. Dangi si panganon di todi. Ate? Dang saksang si panganon di todi. Asa takas. Ido logikana. Jadi do si panganon di todi ala todi nefes. Na niluson ni debata, ikon hata ni debata do si panganon si inumon ni todi. Tidak ada yang lain. Tidak ada yang lain. Itu logikanya. Alanido. Ikon ringgas mahita. Lehom si panganon, lehom si inumon ditodii asa mangulu to ditai. Ada spirit. Hidup kan? Ada semangat hidup. Unang lam liling lam dang semangat hidup. Saya kehilangan semangat hidup amang ini kan? Tanda nama uas dotodi. Lehon inumon, lehon si panganon tuto ditai. Songoni nang epistel naking nang tajaha marhite parjupangan ni parapuan Samaria doh Tuhan Yesus. Itu kan? Langsung do hicak do ibana, meria-ria do ibana. Tujuan na naking naeng membuat taek. Dung makata-hatai do Tuhan Yesus. Mangam matodini paropuani. Minum matodini paropuani. Molo tajaha musenon di Yohanes bidopati. Wah, wei. Di dada hamu do, di boto hamu do. Dai do. Mesiasi. Ada semangat. Tanda seseorang tercukupi makanan minuman rohaninya. Ada semangat hidup. Ada semangat hidup? Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma diasini rohama le Tuhan nama dongani hami jalan nama ngurupi hami mangatusi
hatam naung saur di tonga-tonga ni parsauran nami ale Tuhan. Homa na pasikopon sudi nai asa waktu si hami sudi nahin mohon ni roham ale Tuhan. Suatu mai di bagasan roha doho pikiran nami asa tubuh jala mar parbui saluhu nale Tuhan di parnguluan nami. Pada oma roha nama rungut-ungut siak kami alai laus Roma roha nama kasabapon asi-asi ni roham dengan basam naung hujalohami di pardalanan ningolu nami ale Tuhan. Jalahoma nak toktong mangalehon pangurupio di hami pagada gugu nami asa margugu hami madalani ari-ari nami ale Tuhan. Di bagasa tikyope ale Tuhan upasatami masudi nasa rencana pakobasion ni huriam HKBP Kebayoran Baru tukoma ale Tuhan nama ngaramoti sudi aka parhobas aka mangi amanami nanami parhalado dohot amanami nanami namangula di aka seksi-seksi do di aka kategorial pasu-pasu salu nanasida totu godang do aka arsak aka parukilo nasida bi alaiho do ale Tuhan nama dongani nasida jala patudu honomu do dalan nadinggan tunasida lehet ditiki nabi ale Tuhan. Mauliate madi asini roham ale Tuhan ala boido hami patupahon paradehon pesta jubileum 75 tahun HKBP Kebayoran Baru di tahun nanang roon tahun 2020 atau koma nama masu-masu hami saluhudna nama ngaramoti sudi aka panitia lehon tabai hasadon niroha las niroha di hami asamar las niroha hami marpesta Maria Ria maka muliateon sudi asini roham dengan nibasam asa malua hami sian ungut-ungut sian biar sian aka sudi naso di halomohon ni roham ale Tuhan atong upasat ma akadongan nami natongo di bagasan parsahitot dope nang dia kadongan nami namar sahid di bagas na manang di rumah sakit homa nama dongani nasida dohot akadongan nami nama dohoti parminggonon marhite live streaming manang di dia pe nasida ale Tuhan pasu-pasu nasida apuli roha nasida dongani nasida dohot sudi keluarga asa dapotan pasu-pasu jala lam martabataba maha porsion nami di bagasan Yesus Kristus jala jalo matang yang namion ale Tuhan marhite anakmu Yesus Kristus si siokop jala si palua hami martangya kami tuho amin. Tapasah ma peliatan apa duahon huhu marede mahita sian buku ND 712. Togu au ale Jehovah di dalam narodopon odona toktong satia togu au naganeo sagu-sagu hangoluan sai pabosur tondikon sai pabosur tondikon Romaho ay kangoluan napahisar tondiki sai di jolamaho Tuhan doho tiang abimi
harto ginagumogo o malombu-lombuki o malombu-lombuki. Yang mabiar huria ale Jesus si parmona boana tu agaan puji oku magoarmu saleleng-leleng nai saleleng-leleng nai. Ogu au ale Jehovah di dalam narodopo odona tong satia togu au nagaleo sagu-sagu angoluan sai pabosur tondikon sai pabosur tondikon. Tatangnya koma peliata, ale debata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silon leo nadenggan do hot nasa ulibasa nama liutus. Upasatami ma sian nani lehomi tuhami, pelian nami tuho, sai jalo mai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami pelianon. Pati bulhon harajammu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileleo mitu hami. Asalam girgir hami madok maliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manamina di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajommu, saya sau malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadareon hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami togiot tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajao dohot hadogo rodi hasanapo saleleng ni leleng na. Mula mahamu di bagasa dame jalohamu ma pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala di ramoti tua debatamaho, di sodako tua debatamaho, di sodako tua debatamaho,
jala asima rohana midaho, di dopak kotua debatama bohina tuho, jala di pasorho madamena tu todim. Horas.